Tara, mga hold up tayo. Tara. Tara. May asma ata itong puno ko. Takbo lang tayo, takbo. Tara. Pwede ba yun? Hold upin yung pulis? Pwede yan. Sige. A few moments later. Putyong na pulis. Hoy, tropa, inuli ako, tropa. Ayan, putang ina mo. Inuli nga ako eh. Ulihin mo yan, tarantado. Ay, pasay. Dito na ako. Kaarnapin ko taan eh, nahuli ako eh. Hello, English hero to? English hero? Pulis pala to. English? English? Hindi, taga dyan, bobo, puking ng tao talaga. Oy, tanga. A few inches later. Sodas. Raymond, barilin ko ulo mo. Ano ka na? Hoy, Raymond. Pulis ka ba talaga? Sipahin kita eh. Excuse me, speak I want English. to buy a drug. Oh, speak English. Oy, I mean you, speak English. Speak English. I buy drugs. Sinasap ako na. Hey, Raymond. Hey, Raymond, come. Raymond, can I buy a drug? Arrest him, sir. Arrest me, sir. I'm drug lord. Drug lord. Stop. I killed the police. I killed the police. I buy drugs from Sitio Tanglaw. Arrest me, motherfucker. Puta, ba't mo ako kinuryente? Di ako makatayo. Hindi ka ba katayo? Sapay mo, alias. Hindi, sapay Putangin mo. mo, gago. Ano pa rin ako? Mabait ako eh. I'm a good person. Tama ako sa sawagan. Sir, pag may ass. No. Nagago. Hoy! I kill you. Tulog sa budak eh. Gilagas ang pulis. Wawa. Inabol yung pulis eh. Yun. Hoy, paano? Huli. Goodbye, motherfucker. Mga umago.